Planu governadór Nusa Tenggara Timur atu taka liña fronteira terrestre ligasaun ho koronavírus, tuir embaixadór Indonézia ba Timor-Leste, Sahat Sitorus, bele lori impaktu boot ba aspetu sosiál no mós ekonomia Timor-Leste. Saya sendiri mendapat berita dari koran dan saya langsung pada saat yang sama minta klarifikasi ke gubernur, maksudnya dengan menutup apa? Karena kalau menutup perbatasan itu harus keputusan pemerintah pusat dan harus melibatkan pemerintah Timor Leste dan Indonesia. Karena dampaknya sangat luas. Kita tidak hanya bertetangga, saling pandang, tapi kepentingan ekonomi, sosial, budaya, dan orang asing juga ada. Banyak sekali dampaknya. Tuir Sitorus, nia rasik hato'o ona ninia opiniaun ba Jakarta no mós ba governadór NTT atu kuidadu bainhira deside taka fronteira terrestre, tanba dalan ilegál sei mosu barak liután iha fronteira terrestre. Sitorus mós husu ba governu sentrál Indonézia nian atu halo supervizaun ba desizaun husi governadór NTT ne'e. Saya yakin supaya itu tidak dilaksanakan. Lebih baik kita tingkatkan surveillance ya, pengawasan di Batugade, di Mota Masin, Mota Ain, dan Oekusi, ya, Wini. Daripada kita menutup terus nanti makin liar. Nah, itu berbahaya. Dan saya sudah sampaikan pendapat ini. Dan yang paling utama lagi, penerbangan ini juga kenapa harus sampai ditutup? Kona-ba estudante timoroan sira ne'ebé agora eskola hela iha Indonézia, tuir embaixadór Sahat Sitorus, kestaun ne'e konforme protokolu kada universidade, liuliu ba estudante timoroan sira-nia seguransa. Parte imigrasaun Indonézia, tuir Sitorus, sei trata sira-nia vistu, ho ida-ne'e sira labele overstay. Alessandra Assis, Delfim Oliveira, GMN.